misalnya itu sering ya terjadi batuk. Nah, kalau hal itu terjadi, kita menderita batuk ya, maka titik-titik yang harus kita perhatikan ketika batuk ini menyerang yaitu likat kanan dan likat kiri ya. Jadi kita tekan likat kanan ya sampai terasa hangat dan batuknya agak reda, likat kanan, kemudian likat kiri. Pastikan penderitanya merasa nyaman. Likat kanan, likat kiri ya, jadi sepanjang likat ini. Jadi sekali lagi, untuk batuk titik treatment kita perhatikan ya, likat kanan dan likat kiri.